so oi do ho, hundul do satongkin so. Oi do, oi. Jadi mauliate ma di hamu sektor 1, sektor 2, sektor 3, dohot 4. Terutama sektor 1 dohot sektor 3. Resmi ma hamu sadari on lantikon nami, dohot sektor 2, sektor 4, pengukuhan kembali. Hata ni natuatua ma dohonon nami, asa pungkur-pungkur ni hau toru ma binoan gabe somap parsisuluan, bulung sihubi lapik ni partimpahoan. Horas ma hamu pangurus di sektor na mangingkoti na ringkot di punguan, ditambai Tuhanta ma di hamu antong, di suhut dohot parbinotoan. Asa lomak ma silinjuang, lomak so nibaboan. Tu dia pe hamu do mangalangka pangurus di punguan i, tusi ma hamu dapotan parsaulian, tangkas ma dapotan pangomoan. Sahat-sahat ni solu ma tahan tu bontean dohot di rondang ni bulan. Pasahaton nami ma annon ulos tu ketua ni sektor. Sahat ma tongtong parhorasan tu panggabean, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Laos songon i ma di hamu parmusik nami. Amang Batara Guru Humundul, Batara Guru Pandapotan, sidangka dipahuti tiang ni sopo, na suang sian usiang ho ma mamoh, nang so hudok tangkas diboto ho. Naeng pasahathon ulos ma hami tu ketua ni sektor na opat. Baen ma amang musik na hinsa-hinsa i. Marolop-olop tondingki. Oh, masuk. Bagogo di. Bagogo. I do. Jadi, molo halak ketua pe na sahat ulos on annon, laos sude ma hamu sektor na opat on ate. Ya, siap-siap sektor 2 kemarin. Sektor 2. Masuk sektor 2.